al-imam. Makna yang kedua, Allah Subhanahu wa taala menyebutkan di sini adalah dengan sebutan ummatan. Dan sesungguhnya Ibrahim itu adalah ummah. Ibrahim adalah ummah. Makna yang pertama arti ummah tadi, apa yang saya explain tadi adalah berkenaan dengan masalah imam. Makna yang kedua kepada ummah, ummah itu dari kata umat. Umat itu adalah golongan manusia, yakni ramai. Artinya Ibrahim walaupun dia sendiri, walaupun dia seorang, kekuatannya, imannya, keyakinannya, kepercayaannya, pegangannya adalah umpama kekuatan umat yang ramai. Artinya walaupun seorang, imannya itu adalah seakan-akan gabungan daripada sekian ramai umat. Mantap, kuat, mutlak iman Nabi Ibrahim alaihissalam. Dinampak kekuatan iman dan keyakinan Nabi Ibrahim alaihissalam, sehingga walaupun seorang seakan-akan menyamai sekian ramai orang dalam keimanannya, ketika Nabi Ibrahim dicampakkan oleh Namrud ke dalam ke dalam api, ketika diletakkan di macam ketepil itu manjanik namanya, untuk dilemparkan daripada jauh. Sebabkan tak boleh nak letakkan macam tu saja, karena api yang menyala begitu besar dan tak ada yang mampu untuk mendekati dalam jarak walaupun jauh kepada api tersebut, maka digunakan macam pelempar untuk melempar kepada Nabi Ibrahim. Dalam keadaan diikat Nabi Ibrahim, Sayyiduna Jibril alaihissalam datang kepada Nabi Ibrahim dan bertanya kepada Nabi Ibrahim, alakah hajah, kamu ada hajat ke kepada aku? Ini Ibrahim dalam keadaan diikat, dalam keadaan nak dilempar pergi ke api. Apa agaknya kalau seseorang berada dalam keadaan demikian, kemudian ada yang menawarkan, kamu ada hajat ke, ada perlu, ada minta pertolongan ke? Macam orang nak dimasukkan dalam jail, dibawa oleh polis, kemudian dah masuk kereta polis, kemudian dia punya menteri pertahanan datang, kamu ada perlu dengan saya? Contohnya macam tu. Apa agaknya orang itu dah masuk kereta polis, nak dimasukkan dalam penjara, kemudian menteri pertahanan datang tawarkan pertolongan. Sepatutnya memang saya sangat perlu pertolongan awak, tapi Nabi Ibrahim ketika ditawarkan oleh Sayyidina Jibril alaihissalam, kamu ada perlu ke? Kata Nabi Ibrahim mengatakan kepada Nabi Ismail, mengatakan kepada Sayyidina Jibril alaihissalam, kalau kepada kamu saya tak perlu apa-apa. Dan berkata kepada Jibril, kalau kepada engkau aku tak perlu apa-apa. Kalau kepada Tuhan aku, ilmuhu bihali yughni an su'ali. Ilmuhu bihali yughni an su'ali. Kalau kepada awak wahai Jibril saya tak perlu, tapi kalau kepada Tuhan saya, cukup sudah Allah tahu keadaan saya daripada saya nak mengungkapkan keperluan saya kepada Allah. Yani keadaan saya macam mana agaknya sekarang ini, perlu pertolongan atau tidak? Allah kan dah tahu apa sepunya keadaan sekarang. Pengetahuan Allah dah memadai walaupun saya tak perlu minta. Kalau orang itu dalam keadaan kehausan atau kelaparan, yang sudah nampak bibirnya itu kering umpamanya, dah tak larat pun dia terbaring macam tu, kemudian dalam keadaan dia itu menginginkan air, kemudian orang tanya, kamu perlu air ke? Dah tak perlu ditanya lagi kalau dalam keadaan itu sudah merupakan sebaik-baik ungkapan dan lebih jelas berbandingkan ungkapan melalui bahasa. Kata-kata Nabi Ibrahim ini simbol kepada keyakinan yang luar biasa. Dirinya akan menghadapi keadaan yang nyawanya akan terkorban waktu itu, dan tak ada sesuatu yang lebih berharga kepada seseorang daripada nyawanya sendiri. Akan tetapi oleh kerana segala sesuatu itu tidak terkeluar daripada ketentuan Allah Subhanahu wa taala, maka tidak menjadikan sayangnya Nabi Ibrahim kepada nyawanya sendiri untuk menjadi lebih didahulukan berbandingkan ketentuan Allah Subhanahu wa taala. Bila mana Allah berkehendak untuk
Nabi Ibrahim dicampakkan dan mati dalam itu, maka itu keputusan Allah yang tiada daya kuasa kepada Nabi Ibrahim untuk mengelak. Dan dalam hal ini Nabi Ibrahim lebih menyerahkan segala urusannya kepada Allah berbandingkan kepada apa yang dikehendaki oleh dirinya sendiri. Dia berkata, ilmuhum bihali yuni an su'ali, pengetahuan Allah tentang keadaan saya sudah mencukupi daripada permintaan dan permohonan saya kepada Allah Subhanahu wa taala. Ketika dicampakkan datang jawaban daripada Allah, wa qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, wahai api jadilah kamu sejuk dan juga selamat. Subhanallah, api yang menyala itu dalam ikut hukum logik cause and effect, apa saja yang terkena kepada api mesti akan terbakar. Kayu yang diletakkan untuk menjadi alat bakaran itu menyala dan habis hancur menjadi debu, terbakar. Api yang menyala itu adalah panas. Api menyala, ya kan? Kemudian di dalam api itu menyala, Allah ciptakan sifat panas pada api, tapi itu dua perkara yang berbeza. Api menyala, kemudian diciptakan di situ panas oleh Allah Subhanahu wa taala. Tetapi api dan panas adalah bukan satu, tapi dua. Api satu, panas perkara yang kedua. Terkadang Allah Subhanahu wa taala cabut panasnya, apinya menyala. Terkadang Allah itu cabut apinya yang menyala, panasnya ada. Dua-dua ini Allah kisahkan dalam Al-Quran. Yang pertama, Allah cabut panasnya, apinya menyala. Dalam kisah Nabi Ibrahim, apinya menyala, berhari-hari api menyala itu, tapi tak ada panas. Kalau tak ada panas, maknanya normal lah. Tapi ini Allah cipta sejuk pada panas, lawan atau kontradiksi daripada sifat yang Allah letak pada api. Wa qulna ya naru kuni bardan, wahai api jadilah kamu sejuk. Allah ciptakan lawan daripada yang Allah cipta pada panas di dalam api. Yakni Allah nak tunjuk punya kuasa, tak ada yang berhak mengatur ciptaan Allah kecuali Allah. Aku nak cipta panas, aku nak cipta sejuk, aku nak angkat panas dan sejuk, aku punya. Tak ada siapa boleh mengatur Allah Subhanahu wa taala. Dan dalam hal ini Allah cipta api, Allah cabut panas, Allah letak sejuk. Jadi Nabi Ibrahim itu di dalam api, bukan dalam udara normal macam tak di dalam api. Kalau di luar api mungkin cuaca masih agak panas ataupun angin biasa, ini sejuk macam aircon. Sebab Allah bagi bardan, sejuk di dalamnya. Tapi Allah sebutkan wasalaman, dan selamat. Karena apa? Karena khawatir Nabi Ibrahim kesejukan di dalam, maka diletakkan bardan wasalaman, sejuk dan selamat. Maknanya adalah lebih sejuk berbandingkan kepada keadaan di luar, walaupun berada di dalam api. Yang kedua, Allah kisahkan tentang bagaimana mereka orang nanti, perumpamaan orang yang munafik dalam surat Al-Baqarah. Kamathalil ladzi istawqada naran falamma adha'at ma hawlahu dhahaba Allahu binurihim wa tarakahum fi dhulumatin la yubsirun. Perumpamaan orang munafik ini umpama orang yang menyalakan api. Istawqada naran, menyalakan api. Falamma, dan ketika api itu menyala, adha'at ma hawlahu, api yang menyala itu menerangi sekelilingnya, dhahaballahu binurihim, Allah cabut cahaya, yakni cahaya api yang menyala yang mengelilingi sekeliling, yang diambil oleh Allah itu apanya? Cahayanya. Yang kekal apanya? Panasnya. Dalam surah kisah Nabi Ibrahim, Allah ambil panasnya, apinya menyala,
Dalam kisah kaum munafikin, Allah ambil menyala apinya, panasnya kekal, sehingga mereka berada di sekeliling yang berhampiran dengan api tersebut dalam keadaan gelap, tapi panasnya luar biasa. Gelapnya sebabkan cahaya api itu diambil oleh Allah, panasnya karena panasnya api itu tetap ada walaupun cahaya api tersebut tidak ada. Ini semua adalah ciptaan Allah yang tunduk patuh. Api tunduk kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang degil ini manusia saja, dengan jin yang mukallaf ini, yang kalau disuruh oleh Allah masih masih ada degil, nakal sedikit kepada Allah Subhanahu wa taala. Hakadha keyakinan Nabi Ibrahim yang ditunjukkan oleh Allah, sehingga keyakinannya itu adalah seakan-akan keyakinan umat manusia ramai, dan keimanan mereka yang beriman kepada Allah dalam jumlah yang cukup ramai, walaupun hanya seorang yang bernama Nabi Ibrahim alaihi wa ala nabiyina afdhalus salatu wassalam. Inna Ibrahim kana ummatan, sesungguhnya Ibrahim itu adalah ummah, yakni keimanannya begitu mantap. Atau makna yang pertama tadi adalah iman. Sifatnya apa? Qanitan lillah. Apa arti qanitan lillah? Qanit itu artinya ada beberapa makna secara bahasa. Yang pertama, qanit itu artinya berdiri. Dalam ayat yang lain, wa qumu lillahi qanitin, dan berdirilah kamu salat kepada Allah qanitin, yakni dalam keadaan kamu berdiri lama. Afdhalus salat tulul qunut, kata Nabi SAW. Salat yang paling baik adalah bila mana tulul qunut, qunut daripada qanata, yang berdirinya lama, itu salat yang paling baik, kata Nabi SAW. Berdiri lama maknanya adalah membaca surat yang panjang. Maka salah satu arti qunut adalah berdiri. Nabi Ibrahim itu yang disifatkan oleh Allah sebagai imam atau keimanan yang begitu hebat, sifatnya adalah qanitan, yakni kalau berdiri salat itu lama. Dan ini simbol kepada orang itu yang ibadahnya tinggi, ibadahnya yang telus kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini sifat yang pertama kepada Nabi Ibrahim, yang dipuji oleh Allah adalah orang yang telus, patuh, taat, dan banyak beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian hanifan. Hanifan saya terjemahkan sebentar tadi adalah hanifan istiqamah atau mustaqim, yang tidak terpesong ke kanan dan juga tidak terpesong ke kiri. Nah, dan ini sifat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi Ibrahim. Yang pertama tadi adalah ummatan, yakni yang artinya adalah imam. Yang kedua, ummatan adalah orang yang nilai-nilai baik keimanannya banyak. Yang ketiga adalah al-alim, yang berilmu. Yang keempat adalah al-muallim, yang mengajarkan ilmu. Empat ini arti daripada imam. Ibrahim itu adalah ummah. Apa itu ummah? Yang pertama imam, diikuti. Yang kedua alim, yang berilmu. Yang ketiga adalah muallim, yang mengajar ilmu. Yang keempat adalah orang yang terhimpun kepadanya banyak kebaikan khususnya dalam hal keimanan kepada Allah Subhanahu wa taala. Hanifan adalah sebagai pegangan jalannya adalah jalan yang lurus. Inna Ibrahim kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa lam yakun minal musyrikin, dan tidak termasuk daripada golongan orang-orang yang musyrik. Sifat yang berikutnya syakiran li an'umih, orang yang bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Subhanallah, Allah memuji kepada Nabi Ibrahim dengan beberapa sifat. Yang pertama,
ketaatannya kepada Allah. Yang kedua adalah karena berjalan dalam jalan yang lurus. Yang ketiga adalah karena suka bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dengan demikian Allah Subhanahu wa ta'ala suka kepada seorang hamba yang bersyukur kepada Allah. Sehingga dalam hal makanan pun, makan minum, kata baginda Rasulullah, Allah itu suka kepada seorang hamba kalau makan baca bismillah dan diakhiri dengan alhamdulillah. yakni bersyukur pada makan itu sendiri. Allah Subhanahu wa ta'ala memberikan kasih sayangnya. Sebab apa? Orang itu menginsafi ini nikmat datangnya daripada Allah. Makan saja. Berapa nikmat yang Allah bagi kepada kita. Sehat itu nikmat, keluarga tentram nikmat, kenyamanan dan keamanan hidup nikmat, tak ada problem itu nikmat. Banyak nikmat yang diberikan oleh Allah. Karena terlalu banyaknya Allah berfirman, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Kalau kamu nak menghitung, mengira nikmat Allah, maka kamu tiada mampu untuk menghitungnya. Maka kita bersyukur, diperintahkan untuk bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala atas segala nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Satu hari ada seorang hamba yang dia bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dengan mengatakan alhamdulillah hamdan katsiran, hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah, ya rabbana kal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa li 'azimi sultanik. Seorang hamba berdoa kepada Allah dengan doa sedemikian. Lalu malaikat mencatat hamba itu baca lagi doa yang sama, memuji syukur. Malaikat belum habis lagi catat ganjaran yang pertama, dah baca lagi. Macam mana nak catat? Maka malaikat datang kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya Allah, si fulan hambamu bermuji kepada engkau dengan pujian alhamdulillah hamdan katsiran tayyiban, alhamdulillah hamdan yuafi ni'amahu yukafi'u mazidah, ya rabbana. Dia mengatakan, ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa li 'azimi sultanik. Ya rabbana lakal hamdu, wahai Tuhan kami, bagimu segala pujian, kama yanbaghi, sebagaimana pujian itu layak dengan kedudukanmu, li jalali wajhika, layak dengan keagunganmu, wa li 'azimi sultanik, dan kebesaran kerajaanmu. Dia mengatakan demikian. Kami belum habis mencatat ganjaran pahala orang ini, dia pun dah mengucap kali yang kedua. Maka kata Allah Subhanahu wa ta'ala, tulislah ganjaran hamba itu dengan bacaan pujian tu, catat, nanti aku yang bagi ganjaran kepada dia. Kata Allah Subhanahu wa ta'ala, keagungan seseorang bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dengan nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Baginda Rasulullah SAW bila mana mendapatkan nikmat dan baik akan memuji kepada Allah, bersyukur kepada Allah. Kalau mendapat dugaan daripada Allah Subhanahu wa ta'ala pun juga bersyukur kepada Allah dengan mengatakan alhamdulillahi ala kulli hal. Segala puji bagi Allah dalam keadaan apapun juga, walaupun dalam bentuk dugaan. Sebahagian orang bersyukur kepada Allah kalau dapat nikmat, tapi kalau dapat dugaan, apa aku punya silap ini duga oleh Allah macam ni, apa kurang aku daripada ibadah kepada Allah, qiyamul lail sudah, doa selamat sudah, pergi majlis ilmu pun sudah, pergi ke masjid hari-hari, dia duk korek apa dia buat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Tak sedar kalau apa yang dia buat tu nikmat dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Dia pergi masjid, Allah bagi ilham untuk pergi, Allah bagi kaki untuk pergi, Allah bagi duit beli minyak untuk datang pergi ke masjid juga. Semua yang diberi itu datangnya daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi maklumlah manusia yang nakal ini ataupun kurang untuk menginsafi besarnya nikmat yang diberi oleh Allah, selalu nak manja kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Insafi kalau segala apa yang kita dapat walaupun kita tak suka, berapa banyak Allah yang bagi kepada kita yang kita suka. Kata baginda Rasulullah, kalau dapat nikmat dia memuji dengan pujian yang tinggi kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi mendapat dugaan, alhamdulillah ala kulli hal, segala puji bagi Allah dalam segala keadaan, walaupun dalam bentuk dugaan yang diberikan oleh Allah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Pujian yang Allah berikan kepada Nabi Ibrahim adalah syakiran li an'umi.
Subhanallah, syakiran yakni bersyukur, li'an'umih dengan nikmat-nikmat yang disebutkan plural oleh Allah Subhanahu wa taala, artinya banyak nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka seorang hamba bila mana bersyukur kepada Allah dengan segala nikmat yang diberikan oleh Allah, maka dia termasuk orang yang menghargai kepada nikmat Allah Subhanahu wa taala. Di antara yang menyebabkan kita kerap untuk bersyukur adalah setiap kali kita melihat nikmat untuk tidak fokus ataupun berhenti kepada nikmat yang kita dapat, yang khususnya bila mana nikmat itu dinanti-nanti kemudian datang. Jangan terlupa ataupun terpikat dengan nikmat ini sehingga lupa kepada yang memberi nikmat tersebut. Seorang yang dia ingin mendapatkan kejayaan dalam apa saja yang diinginkan, nak dapatkan zuriat, nak dapatkan pasangan, ataupun nak dapatkan apa saja diinginkan, kalau dah dapat, maka hendaklah dia mengingati kepada yang memberi nikmat tersebut sehingga bersyukur sebelum sebelum menikmati nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena Allah Subhanahu wa taala berfirman, wa qalilun min ibadiyasy syakur, sedikit sekali daripada hambaku yang bersyukur, yakni sedikit yang bersyukur, yang banyak adalah yang tidak bersyukur kepada Allah, wal iyad billah. Ijtabahu wa hadahu ila siratal mustaqim. Allah Subhanahu wa taala telah memilih Nabi Ibrahim dan memberi hidayah untuk diberikan dibimbing ke jalan yang lurus, yaitu jalan keimanan kepada Allah Subhanahu wa taala dan mengabdikan diri kepada Allah. Kemudian Allah Subhanahu wa taala berfirman, wa atainahu fid dunya hasanatan, wa atainahu fid dunya hasanatan. Dan kami Allah Subhanahu wa taala pada ayat yang ke-122, kami memberikan kepadanya kebaikan di dunia. Apakah kebaikan di dunia? Banyak kebaikan yang Allah berikan kepada Nabi Ibrahim ketika di dunia. Selain daripada nikmat-nikmat yang Allah berikan kepada Nabi Ibrahim, adalah ada nikmat khusus yang diberikan oleh Allah kepada Nabi Ibrahim. Apakah itu? Anak yang saleh. Wa atainahu fid dunya hasanatan. Kami berikan kepada Nabi Ibrahim di dunia kebaikan. Apakah kebaikan itu? Anak yang saleh. Walaupun kalimat kebaikan di sini adalah general, tidak terhad kepada satu makna, tetapi salah satu kebaikan yang besar didapat oleh Nabi Ibrahim di dunia adalah anak yang saleh. Oleh sebab itu doa yang cukup masyhur di dalam Al-Quran yang diajarkan oleh Allah Subhanahu wa taala adalah Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Meminta kebaikan di dunia dan juga meminta kebaikan di akhirat, supaya tidak terhad orang itu meminta kebaikan di dunia tetapi tidak ada apa-apa di akhirat yang dia boleh mendapatkannya bila mana meminta kebaikan di dunia dan juga kebaikan di al-akhirah. Salah satu arti kebaikan dalam doa yang diajar oleh Allah Subhanahu wa taala, Rabbana atina fid dunya hasanah, salah satu artinya hasanah. Rabbana atina fid dunya, ya Allah berikan kepada kami di dunia hasanah, kebaikan. Apakah kebaikan itu? Anak yang saleh salah satunya. Kemudian istri atau pasangan yang saleh-salehah, kebaikan di dunia. Harta yang halal, kebaikan di dunia. Ilmu yang bermanfaat, kebaikan di dunia. Tafsiran-tafsiran ini adalah ada di dalam kitab-kitab yang menjelaskan tentang arti hasanah di dalam doa tersebut. Walaupun ramai daripada ahli tafsir mengatakan selagi Allah meletakkan kebaikan dalam bentuk general, yakni tidak dihadkan apa itu arti hasanah, maka kita memaknai bahwasanya hasanah dimaksudkan itu boleh anak soleh soleha, boleh pasangan soleh soleha, boleh rezeki yang halal, boleh semua sekali. Itu bahagian daripada termasuk kebaikan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala, sehingga orang ketika berdoa Rabbana atina fid dunya hasanah, ya Allah berikan kepada kami kebaikan, tidak terfikir dalam benak hatinya anak yang soleh sahaja, tapi anak yang soleh, nak dzurriyyah yang soleh, nak ilmu yang bermanfaat, nak rezeki yang halal, semua itu masuk dalam kalimat hasanah.
kebaikan. Maka bila mana kita berdoa kepada Allah dengan doa yang tadi, jangan membatasi makna kebaikan di situ hanya terhad kepada satu benda sahaja. Biarkan general, kerana tidak ada perkara yang mustahil bagi Allah Subhanahu wa taala, dan Allah Maha berkuasa untuk memberikan segala-galanya kepada orang yang meminta kepada Allah. Kalau dia meminta kepada Allah, Rabbana atina fid dunya hasanah, ya Allah berikan kepada kami hasanah, dimaknai hasanah itu kepada anak yang saleh sahaja. Mungkin dia akan diberikan oleh Allah anak yang saleh, tapi yang lainnya tak dapat, ilmu bermanfaat tidak, ataupun rezeki yang halal pun tidak, sebab dia memaknai hasanah hanya terhad kepada anak yang saleh sahaja. Biarkan general bila mana berdoa kepada Allah dengan doa tersebut. Walaupun dalam ayat ini salah satu makna yang diberikan oleh Allah dan makna yang disebutkan oleh ahli tafsir, Allah memberikan kepada Nabi Ibrahim hasanatan, kebaikan, yang dimaksudkan adalah anak yang saleh. Walaupun di situ Allah bagi kepada Nabi Ibrahim mukjizat, Allah bagi kepada Nabi Ibrahim kenabian, Allah bagi kepada Nabi Ibrahim gelaran al-khullah, yakni dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Allah bagi kepada Nabi Ibrahim menjadi rujukan dalam agama Abul Anbiya, bapa kepada seluruh para anbiya, karena karena para nabi itu setelah Nabi Ibrahim semuanya adalah berketurunan daripada Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim punya anak Ishak, anak Ismail dan juga Ishak. Daripada Ishak ramai para anbiya yang tak boleh nak dikira berapa banyaknya. Daripada Nabi Ismail adalah junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh kerana para anbiya setelah Nabi Ibrahim datang daripada dua jalur, Ismail dan Ishak, maka Nabi Ibrahim dikatakan bapa kepada seluruh para nabi. Adapun Nabi Adam bapa kepada seluruh manusia. Tak kira nabi atau bukan nabi, bapanya adalah Nabi Adam. Kullukum min Adam wa Adam min turab. Kamu semua daripada Adam, Adam itu daripada tanah. Adapun Nabi Ibrahim Abul Anbiya, bapa kepada para nabi, sebab keturunan sebab semua para anak anbiya dari setelah Nabi Ibrahim berketurunan daripada Ismail ataupun Ishak, yang kedua-duanya adalah putra-putra Nabi Ibrahim alaihissalam. Itu bahagian daripada nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, kebaikan yang diberikan oleh Allah. Maka Allah bagi tahu, kami berikan kepada Nabi Ibrahim kebaikan. Apakah itu? Gelaran al-khullah, gelaran bapa Nabi, mukjizat, kemudian suhuf yang diberikan, anak yang saleh, dan keluarga yang sakinah. Diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala Ka'bah untuk dibina oleh Nabi Ibrahim. Kesemuanya itu bahagian daripada kebaikan yang diberikan oleh Allah kepada Nabi Ibrahim. Orang sekarang pergi ke mana? Pergi ke Ka'bah untuk tawaf. Siapakah yang membina Ka'bah itu? Nabi Ibrahim. Orang yang pergi tawaf ke semua, Nabi Ibrahim dapat sahamnya juga. Itu bahagian dari juga kebaikan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala kepada Nabi Ibrahim. Hingga hari ini berapa bilion manusia yang pergi ke sana tawaf di Ka'bah, melakukan amal ibadah. Nabi Ibrahim dapat saham daripada setiap orang yang beribadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala di tanah suci Makkah Al-Mukarramah. Wa atainahu fid dunya hasanatan wa innahu fil akhirati laminas salihin. Dan di akhirat Nabi Ibrahim itu termasuk orang yang saleh. Allah Subhanahu wa ta'ala bila mana menyebutkan kebaikan di dunia, mesti akan diiringkan dengan kebaikan di akhirat. Kerana Allah pernah mencela kepada golongan orang yang hanya meminta kebaikan di dunia sahaja, tapi tidak mendapatkan apa-apa kebaikan di akhirat. Dalam Rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati alladzina yaquluna, mereka itu dalam berkata atina fid dunya, ya Allah berikan kepada kami keduniaan, fama lahu fil akhirati min nasib, tapi dia tidak dapat apa-apa kebaikan di akhirat. Ketika orang di dalam Al-Quran diceritakan oleh Allah tentang golongan orang yang meminta berdoa kepada Allah kebaikan di dunia sahaja, Allah bagi tahu fama lahu fil akhirati min nasib, dia tak dapat apa-apa di akhirat. Sebab apa? Yang diminta keduniaan sahaja, Allah bagi keduniaan, tapi di akhirat dia tak dapat apa-apa. Sebab apa tak dapat apa-apa? Sebab tidak minta akan kebaikan di akhirat.
Ini Allah mencela kepada orang yang minta kebaikan di dunia sahaja dan tidak meminta kebaikan di akhirat. Nabi Ibrahim Allah bagi ke dunia kebaikan di dunia, Allah bagi juga kebaikan di al-akhirah. Wa innahu fil akhirati laminas salihin. Dan Nabi Ibrahim di akhirat termasuk daripada orang-orang yang saleh. Dia bukan hanya diberi kebaikan oleh Allah di dunia sahaja, tapi di akhirat pun juga diberikan kebaikan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Qala thumma awhayna ilaika an tattabi' millata Ibrahim hanifa wa ma